Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg. Hnub no thaum sawv ntxov zoo lub sij hawm, kuv yuav rov qab lug coj peb lug nyeem, lug tshawb huv Vaajtswv txuj lug txug tug kws nwg xaav dlim xaav tau txuj sab, es ca peb koom sab thov Vaajtswv ua ke tso yom. Vaajtswv kws yog peb leej txiv, lub sij hawm peb lug sib txoos ua ke, me yau taij thov koj zaam peb tej kev txaug kev txhum, kev nruj kev tsiv, kev phem kev qas, lug ntawm koj leej tub Tswv Yexus cov ntshaav ntxuav kuam taag. Es me yau tuav koj leej tub Tswv Yexus Khetos lub npe lug taij thov koj kuv leej txiv Vaajtswv, thov koj pub lub tswv yim kev txawj ntse caj sa pub rau peb txhua tug kws tau nov tau pum tau paub, qheb kuas peb paub qhov tseeb, peb pum qhov tseeb txhaj yuav tso peb dlim. Ua tsaug muab txhua tug kws tub nov tseem yuav nov tseem yuav lug hab tsi tau lug fij taag nrho rau koj. Me yau taij thov lug ntawm koj leej tub Tswv Yexus Khetos lub npe. Haleluyas, amees. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb yuav lug nyeem Vaajtswv txuj lug, lug tshawb txug saib peb yog tug twg tug zoo le caag tag, peb puas tau yog tug kws tau Vaajtswv lub hom thawj nas rau huv peb los tsi tau tau yom. Mas peb yuav lug nyeem phoo ntawv Efexus tshooj 4 nyob rua nqe 22 moog. Nws has le nuav, nws has tas, yog le ntawd mej yuav tsum muab mej lub sab qub kws coj le yaav taag lug lawm tso pov tseg. Muab lub sab qub kws peb coj le yaav taag lug lawm tso pov tseg. Peb paub has tas lub sab qub ntawd mas tsi yog Vaajtswv lub, lub sab qub ntawd tsi yog Vaajtswv pub, lub sab qub ntawd tsi yog Vaajtswv cov me nyuam siv lawm yom. Txhua yaam nyob huv lub hlwb txuj kev xaav qub ntawd mas yuav tsum muab tso pov tseg tuab si. Vim lub sab qub kws naj nub ntshaw ua kev phem kev qas ntawd yuav ua rua mej lub neej puas tsuaj moog. Lub sab qub ntawd mas ua rua lub neej qub, ua rua peb lub neej puas tsuaj, vim lub sab qub ntawd mas yog lub sab phem sab qas sab lim ham sab ruag kws yeeb ncuab tswj hab kaav. Peb paub yeeb ncuab yog leej twg no? Yeeb ncuab tes yog dlaab ntxwg nyoog. Yeeb ncuab ntawm nqaj tawv mas yog sib ntaus sib tua ntawm nqaj tawv, tab sis yeeb ncuab ntawm lub sab qub ntawd ces yog dlaab ntxwg nyoog xwb na. Ces yog peb tsi tau lug ntseeg Vaajtswv, ces Vaajtswv yeej tsi has peb le. Tab sis yog peb tub txav txim sab, peb lug ntseeg Vaajtswv ua Vaajtswv tug me nyuam, mas Vaajtswv tsi xaav kuas muaj yaam qub yaam phem tswj hab kaav peb hlo le. Mas nwg txhais tas peb yuav tsum muab txhua yaam ntawd tso pov tseg tuab si moog mas txhaj yuav tsi quab yuam ua kom peb lub neej puas tsuaj moog. Mas yog has tas lub sab qub lub neej qub yog koj tsi quab yuam ntab nwg tawm ces nwg yeej tsi tawm. Mas koj yuav tsum quab yuam muab nwg ntab kom nwg tawm moog, tsi pub nwg nyob le ntaag, ntxub nwg ntaag, muab nwg tua kom nwg tuag mas nwg txhaj tsi ua rua yug puas tsuaj moog. Ok, bye. Mej lub sab hab tej kev xaav yuav tsum raug muab hloov dlua tshab taag huv tuab si. Yog thaum koj muab lub sab qub ntab tawm, lub neej qub tso pov tseg tuab si lawm, ces thaum ntawd lauj, lub sab hab, thaum ntawd ces peb lub sab hab tej kev xaav yuav tsum raug muab hloov dlua tshab taag nrho huv tuab si lawm, vim tsi muaj tug phem ntawd lug tswj lug kaav lug thaiv lawm na, mas txhaj yuav hloov tau. Yog ib tug ntseeg es tsi kaam muab lub neej qub lub sab qub tua kom tuag, muab ntab tawm ces peb yuav hloov tsi tau lawm na. Qhov qub yeej yuav tsum nrug peb nyob, yuav tsi kaam tsi tawm, yuav hloov tsi tau. Mej yuav tsum coj dlua lub neej tshab kws yog raug tsim dlua tshab kuas zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv. Sub suav dlawg txha pum tas mej uas mej lub neej nyob rua huv txuj kev ncaaj nceeg hab dlawb huv kws yog qhov tseeb tag. Mas qhov kws nwg has le nuav rua kuv rua koj na yog has tas mej yuav tsum coj dlua lub neej tshab kws yog raug tsim dlua tshab kws zoo le Vaajtswv tug yaam ntxwv. Peb paub tas Vaajtswv zoo le caag? Peb tub lug ntseeg Vaajtswv, peb tas peb yog Vaajtswv cov me nyuam, peb puas paub has tas Vaajtswv zoo le caag? Peb puas paub has tas Vaajtswv nyam dab tsi? Vaajtswv ua le caag? Yog koj lub neej raug hloov dlua tshab taag, koj muab lub neej qub lub sab qub tso tawm taag ntab tawm taag, ces lub tshab ntawd yuav lug tswj lug kaav yug tes yug yuav paub has tas Vaajtswv zoo le caag, Vaajtswv coj le caag, Vaajtswv nyam le caag yom. Mas peb paub has tas Vaajtswv yog Vaajtswv, Vaajtswv yog fwj chim, Vaajtswv yog ntsuj plig. Yaam kws thaum peb lug ntseeg Vaajtswv tag tag, peb paub tas Vaajtswv nyam le caag. Vaajtswv yog kev ncaaj kev nceeg, Vaajtswv yog kev hlub kev tshua, Vaajtswv muaj sab luj sab dlaav sab dlawb sab zoo sab ntev. Vaajtswv yog tug muaj lub zug luj zug nchaav. Vaajtswv yog fwj chim, Vaajtswv tsi yog tuab neeg, Vaajtswv yog ntsuj plig. Mas Vaajtswv txuj lug nyob tom tshwm sim qha mas ntau yaam nyob rua huv mas Vaajtswv yog nplaim tawg, Vaajtswv yog rab ntaaj ob sab ntsej yom. Qhov ntawd los Vaajtswv tug yaam ntxwv mas qha kom yug yuav tsum ua zoo, zoo huv lub nruab nrog, zoo huv tej roj tej ntshaav tawm mus rau sab nraud, tsi yog zoo sab nraud rau huv. Mas peb paub has tas Vaajtswv yog tug zoo le caag peb yuav tau ua, mas txhua yaam yuav tsum hloov dlua tshab, pib dlua tshab, coj dlua tshab, xyum dlua tshab, tsi txuam lub neej qub ib yaam nyob rau huv os. Mas peb txhaj yuav ua tau Vaajtswv tug yaam ntxwv. Peb paub Vaajtswv tug yaam ntxwv hab dlaab Ntxwg Nyoog tug mas txawv dleb le dleb yom. Dlaab Ntxwg Nyoog mas dlaag le dlaag, dlaag le dlaag, khuj le khuj, khuj le khuj. Dlaag tau ntau npaum caag, dlaab zoo sab npaum hov, khuj tau npaum caag, dlaab zoo sab npaum hov. Tab sis Vaajtswv tsi dlaag, Vaajtswv tsi khuj na. Txhua yaam nyob ntawm Vaajtswv mas yog ncaaj nceeg tseeb hab dlawb huv xwb os. Mas yog thaum peb ua sub suav dlawg txha pum tas mej ua lub neej nyob rau huv txuj kev ncaaj nceeg hab dlawb huv kws yog qhov tseeb tag no na yog. Yog le ntawd mej tsi txhob dlaag ntxiv lawm. Txhua tug yuav tsum has lug tseeb rua kwv tij zej zog kws yog cov ntseeg. Rua qhov peb suav dlawg puav leej yog tej teg tej taw kws koom rua Yexus Khetos lub cev. Yog le ntawd yog thaum peb paub has tas Vaajtswv yog tug tseeb, Vaajtswv yog tug ncaaj tug nceeg, Vaajtswv yog tug dlawb huv, Vaajtswv yog tug tsi dlaag le. Nuav Vaajtswv tej teg tej taw puas yuav dlub dlub, puas yuav qas qas, puas yuav phem phem, puas yuav muaj mob lug puag ncig, Vaajtswv tsi muaj na. Mas peb yuav tau, yog peb tub koom nrug Tswv Yexus ua ib lub cev lawm, peb koom nrug Tswv Yexus tej teg tej taw lawm tag tag, peb tug kheej, peb yuav tsum ua peb lub neej kuas ncaaj nceeg, kuas tseeb, kuas dlawb huv, txhaj le tsim nyog txuas tau rau ntawm Tswv Yexus tej teg tej taw koom tau nrug nws ua ib lub cev os. Yog peb tseem tshuav kev txhum kev phem kev qas dab tsi no ces peb yuav txuas tsis tau, koom tsis tau nrug nws. Tsis txhob has tas kuv tso tag lawm tab sis tshuav kev thov khawv, tshuav kev ntau ncauj kuv tsis tso xwb. Yog koj zais ib yam ces koj txuas tsis tau rau ntawm Tswv Yexus na. Peb yuav tsum txuas hauv nruab sab nruab plawv tuaj rau ntawm Tswv Yexus mas sab cev nqaij daim tawv peb txhaj yuav txuas tau rau nws hab os. Yog li peb yuav tsum ceev peb tus kheej kom ncaj ncees tag tag li, hloov txhua yam tshab tes peb yeej txuas tau xwb. Es tej teg tej taw ntawd na yog, yog koj ob txhais ko taw coj koj mus ob txhais teg mus nyag tes tej ntawd ua txhum tes tsis dlawb tsis huv tes yuav txuas tsis tau rau ntawm lub cev kws dlawb huv li. Yog yus tseem has lug phem tes yuav txuas tsis tau rau ntawm lub cev kws has lug zoo zoo li. Yus tseem dlub dlub tes yuav txuas tsis tau rau ntawm lub cev kws dlawb ci ntsaag ab li os. Es yuav tsum txhua yam hloov mas txhaj li ua tau na. Ces peb yuav lug nyeem nyob rau ntawm tshooj 30 mus, nqe 4 tshooj 30 seb nws yuav qha ntxiv li cas yog. Mas nws has tas, hab tsis xob ua rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv tu sab, rua qhov tug Ntsuj Plig ntawd yog Vaajtswv lub hom thawj kws nws muab nas rau mej, kws qha has tas mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg, hab kom mej paub meej txug nub kws Vaajtswv yuav tso kom mej dlim. Peb lug nyeem rau qhov nuav mas yog peb tsis paub Vaaj Ntsuj Plig teg hauj lwm, peb hloov tsis tau, ces peb yuav ua tsis tau Vaajtswv cov miv nyuas. Yog tas thaum kws peb coj tau le kws nqai peb nyuam qhuav nyeem hab kawm taag lug nuav na yog, tes peb paub has tas, Vaaj Ntsuj Plig, lub cim lub hom thawj ntawm Vaaj Ntsuj Plig yog dab tsi? Lub cim lub hom thawj ntawm Vaaj Ntsuj Plig yog kev dlawb huv, kev ncaaj nceeg, kev tseeb yog dlawb huv, ncaaj nceeg hab tseeb. Mas Vaaj Ntsuj Plig lub hom thawj nas rau leej twg hauv plaj, nas rau leej twg nruab sab nruab plawv ntawm hauv sab lawm, mas tug ntawd lub neej yog lub neej ncaaj nceeg, lub neej tseeb, lub neej dlawb huv, mas nws txhaj le yuav paub ua le kws Tswv Yexus lub sab nyam os. Yog nws ua tau le ntawd, txuj kev cawm dlim nws txhaj tau na. Tsis yog txhua tug kws lug lawb dlaab lug ntseeg Yexus es tub nas lub hom thawj ntawd rau nws hauv plaj, nws nruab sab nruab plawv taag lawm. Nws tsuas yog ua ib tug ntseeg ib lub neej nyob tog nub Tswv Yexus lug nws yuav mus txais txuj kev cawm dlim ntawd yog le caag. Txuj kev cawm dlim ntawm lub hom thawj nas rau koj na, koj muaj feem muaj tug mus nyob Vaajtswv lub teb chaws, koj muaj feem muaj tug mus txais txuj sa ntev dlhawv ib txhis nyob saum Vaajtswv lub teb chaws. Vim qhov ntawd qha has tas tug nuav yeej yog Vaajtswv tug me nyuam tag tag, tug nuav yog ib tug ntseeg kws yeej ua lub neej ncaaj nceeg, neej tseeb, neej dlawb huv nyob rau huv Vaajtswv tug Ntsuj Plig, es lub hom thawj ntawd nas rau nws, lub hom thawj ntawd yuav tsis txawj pluj le. Tug ntawd txhaj yuav tau mus txais txuj sa nyob Vaajtswv teb chaws yog. Mas txhua tug kws lug lawb dlaab lug ntseeg tsis tau lub hom thawj ntawd na, yog le caag nws tsis tau? Qhov nws tsis tau, nws lug ntawm nws tug nplaig lub qhov ncauj xwb, tab sis nws tej roj tej ntshaav kws nws caaj nws ceg es yeej teev tas dlaab thaum tsis tau yug nws, nws twb tsis tau muab tso tseg le na. Nws lug ntawm tug nplaig xwb, nws lub sab lub plawv tseem tshawj tseem nyam ua li kws cov tsis tau paub Vajtswv, cov tsis tau ntseeg Vajtswv ua na. Nws lug lub npe xwb na, ces nws twb tsis tau lub hom thawj ntawm Vajtswv tus ntsuj plig, es yog lub kav lub thwj muab nam rau nws lub hauv plaj, muab nam rau nws nruab sab nruab plawv. Nws yuav ua li cas tau txuj sa? Nws yuav ua li cas muaj feem muaj tug tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws? Tus kws nws muaj peev xwm, muaj lub hom thawj ntawd nam rau nws, Vajtswv yeej pum zoo, yeej tso cai nam lub hom thawj rau nws lug ntawm Vajtswv tus ntsuj plig dlawb huv kws yog tus ncaj ncees, tus tseeb, tus muaj sa, nws tswj hab kaav nws ne. Nam rau koj lawm ces nws tswj hab kaav koj los, ces koj yuav tsum ua li nws has, ua li nws qha, coj li nws qha rau yus na. Mas coob leej ntau tus lawb dlaab tab sis koj nug koj tus kheej saib, koj puas tau lub hom thawj ntawd nam rau koj na? Lub hom thawj yog tus ntsuj plig dlawb huv, yog ib tug ntseeg ncaj ncees, ib tug ntseeg tseeb na yog. Yus tus cwj pwm, yus kev has lus, lub sab xaav phem, ob lub qhov muag saib qhov phem, ob lub qhov ntsej noog tej lus tsis tseeb, tus nplai has lus dlaag dlaag, tseem moog koom nrug tuab neeg nplaj teb, tseem moog koom nrug cov tsis ntseeg ua txhua yam. Yog zoo li hov, koj yuav ua li cas? Lub hom thawj ntawm Vaj Ntsuj Plig tub tsis nyob nas tsis tau rau koj, vim koj tsis tau tsim nyog tau ne. Peb cov lawb dlaab, peb cov ntseeg coob leej ntau tug tsis tau lub hom phaj ntawm Vaj Ntsuj Plig na nas rau nws. Yuav tsum yog koj txaus sab hloov dlua pauv dlua, coj txuj kev ntseeg tshab ntawm tus Tswv Yexus tag tag, mas koj txhaj le yuav muaj peev xwm txais tau lub hom thawj ntawd nas rau ntawm koj. Yog koj ntshaw lub hom thawj ntawd kws yog tus ntseeg ncaj ncees tseeb dlawb huv, ces txuj hwj chim, leeg txim, txhua yaam, leeg thaum nyob huv koj nam lub plaab, lug txug nub nua rau pig kig mus rau yaav tom ntej taag nrho, paub dlua tshab, coj dlua tshab, ua lub neej nyob rau huv Vaajtswv txuj lug tag tag. Pig kig peb mam le lug saib tus kws muaj lub hom thawj ntawd lawm nws coj le caag, nws ua le caag, peb txhaj paub ntxiv yog. Mas Vaajtswv txuj lug nuav ua rau yug ua tau ib txuj kev ntseeg kws ruaj sab, muaj qhov chaw ca sab, qhov chaw zoo sab. Nub twg yog koj tau lub hom thawj ntawd nas rau huv koj lawm, koj yuav muaj peev xwm has tau, pum tau, paub tau has tas tus nuav qha tseeb, tus nuav qha tsis tseeb, tus nuav qha le Vaaj Ntsuj Plig coj, tus nuav qha le tuab neeg nplaj teb qha, nws yuav qha tau rau koj. Yog le ntawd txhua tug, kuv thov nqua hu rau txhua tug kws tau lub hom thawj ntawm Vaaj Ntsuj Plig nas rau huv koj lub sab lub plawv, nas rau koj lub hauv plaj, has tas koj muaj teej muaj tug lawm, es tsis txhob mus ua ywj yug lub sab na. Vaajtswv ncaj ncees, Vaajtswv tsis yuam koj, koj tsis kaam. Vaajtswv tub nas lub hom thawj rau koj taag koj tsiv lawm, Vaajtswv yeej tsis khes yuav caum koj qaab muab koj quab yuam rov qaab lug na. Yug yuav tsum thov Vaajtswv paab kom yug txhob nplaam tau. Mas nws moog ntxiv nyob rau ntawm 31 has tas, ca le muab txhua yaam kev ab sab, kev ua nruj ua tsiv, kev npau tawg, kev sib caav sib tshe, lossis kev txob thuam lwm tug tso pov tseg, hab tsis txhob muaj ib nplooj sab kws ntxub ntxaug lwm tug hlo le. Mej ib tug yuav tsum ua zoo, ua sab zoo rau ib tug, ib tug hlub ib tug, hab ib tug zaam txim rau ib tug ib yaam le Vaajtswv tub zaam txim rau mej nyob rau huv Khetos lawm. Mas nws has tas ca le muab txhua yaam kev ab sab no yog yaam kws lub quj qawv huv nruab sab nruab plawv os, yaam lub quj qawv, kev ua nruj ua tsiv. Kev ua nruj ua tsiv no mas yog hom tuab neeg kws luag yuav tsum yoog nws xwb na, mas nws yoog tsis tau leej twg. Mas yog koj tsis yoog nws ces kev nruj kev tsiv tawm tuaj ces muaj sib caav sib tshe ces yuav muaj sib ntaus os. Ntawd yog kev ua nruj ua tsiv. Kev npau tawg, Qhov kev npau tawg yog ib qho kev txhum phem kawg nkaus li. Yog Vaj Ntsujplig tsis pab yus tes yus npau tawg sai yus zoo qeeb na. Peb tseem yog tuab neeg, kev npau tawg peb yeej muaj hab, tab sis yuav tsum ca Vaj Ntsujplig tswj hab kav yus es txhob chim ntev ntev hab txhob npau tawg rau yam kws tsis tseeb tsis muaj qab hau. Kev sib cav sib tshe, kev sib cav sib tshe los peb yog tuab neeg peb yeej muaj, tab sis ntau zag cav lus yeej yus swb yuav zoo dlua yog. Dlhau li ntawd, kev txob thuam lwm tug tso pov tseg. Peb yeej muaj qhov yuam kev txob thuam lwm tug li nuav, muaj tej tug yog yuam kev tej tug txob thuam, pheej has tas ub tug nuav mas phem li nuav, tug tod mas phem li tod li ub li no. Tab sis yus ne yus ho phem seem twg, txhob pub muaj tej hov, yuav tsum muab tso pov tseg. Hab tsis txhob muaj ib nplooj sab kws ntxub ntxaug lwm tug hlo li. Muaj tej tug mas muaj qhov kws ntxub ntxaug lwm tug, aub tsuj tsawv nyob lub sab lub plawv no yog. Es peb tsis txhob muaj qhov hov, txhob ntxub lwm tug. Vim yog has tas txhua yam nuav yog peb yog Vaajtswv tej ntiv teg ntiv taw mas tsis pub muaj nyob rau huv peb os. Mas mej ib tug yuav tsum ua sab zoo rau ib tug, kuv ib tug ua sab zoo rau ib tug, ua zoo tag tag. Muaj ib co mas yeej tsis nkaag sab, thaum luag has lug mas koj saib zoo kawg tab sis dlhau tod tshwm tej yam txawv txawv tuaj na yom, nws qhov kev ua zoo ntawm nws tug nplaig kaav tsis ntev na. Tab sis yog tawm huv lub sab lub plawv lub nruab nrog tuaj txhad le kaav ntev os. Ib tug hlub ib tug, hab ib tug zaam txim rau ib tug. Peb hlub tug ntse ntse, tug ruag, tug muaj, tug pluag, tug laug, tug hluas, los peb has lug ib yaam, peb hlub ib yaam, peb txhob xaiv lug has na. Yog koj has zoo rau tug ntse, tug muaj, tug zoo nkauj zoo nraug xwb es tshuav cov ne, Vaajtswv tsis xaiv peb li ntawd mas peb txhob ua tes hauj lwm phem hab qas li ntawd, kom peb ib leeg yuav tsum ua zoo, ib leeg hlub ib leeg, ib leeg zaam txim rau ib leeg. Kev hlub qha rau peb, kev hlub npug tau txhua yam kws tsis zoo. Yog koj muaj kev hlub lawm, koj tsis cim ntsoov luag tej kev ua phem ua tsis zoo rau koj nruab sab nruab plawv. Txuj kev hlub ntawd yog ib hauv kuab muaj tsuas kws khu tau txhua yam mob, khu tau txhua yam kev nyuaj sab, kev lwj sab, kev tsis sib hum, kev sib caav sib tshe, kev sib ntxub sib ntxaug, kev plaub kev ntug. Kev hlub yog hauv kuab muaj tsuas khu tau txhua yam tag nrho. Mas vim kev hlub Tswv Yexus, txuj kev hlub ntawm Vaajtswv dlhau hab peem tsheej lug ua tuab neeg leej tub na yog, yog kev hlub xwb os. Es nws txhad kom peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib leeg zaam txim rau ib leeg. Yog koj zaam txim rau puab taag lawm ces nws tsis mob quj qawv huv koj lub nruab nrog ces koj tsis nrhav nrhw yuav ua phem pauj phem na yog. Mas yog yug zaam txim taag ces koj tsis ncu qhov puab ua phem rau koj li na. Txuj kev hlub moog khwb taag nrho lawm, nws txhad kom ib leeg hlub ib leeg, ib leeg zaam txim rau ib leeg, ib yaam li Vaajtswv tub zaam rau peb nyob rau huv Yexus Khetos lawm. Peb yuav tsum ua npaum li Tswv Yexus ua no lawm. Peb yuav tuag moog theej tsis tau lwm tug txhoj, tab sis lwm yaam peb yeej yuav ua tau. Peb muaj ib txuj sa xwb tu ces tu tag tag, kuas peb ua tau lwm yaam kws Vaajtswv kom peb ua yog. Mas yog le nub nua ca peb lug kawm li nuav xwb, peb lug tshawb lug saib li nuav es pig kig peb mam moog ntxiv has tas, thaum koj muaj lub hom thawj lub kas lub thwj nas rau koj yog qhov tseeb lawm, koj tsim nyog yuav ua koj lub neej li cas nyob rau huv Vaaj Ntsuj Plig ntxiv. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug, kom peb yaam peb nov lawm, peb ncu ntsoov lub hom thawj ntawd yog kev ncaaj nceeg, kev dlawb huv, kev tseeb no. Es saib yug puas tau qhov nyob rau huv yug, yog tsis tau tau yuav tsum nrhav kom ntsib kag khaws nkaus, cog lug tuav kag, cog lug ntsaws kag rau yug nruab sav nruab plawv puas yog yug teej yug tug na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg, peb mam li sim ntsib thov Vaajtswv txuj koob moov dlwg lug roog peb txhua tug. Peb mam sim ntsib na rau nub tom ntej.